atau palkir start right now. Hallelujah, hallelujah.
जो तो अपने थीम सॉन्ग
Hambai, Kaitolo Doksen. Hallelujah, Kaitor Lobzak Tung, Katung Hazake Sabi, Zingno Jotono Kasrang Rekalanka, Tini Choir Team Ro, Obhai Klein or Norok Buskang the session Rogotsuno, Kat Riton in I Natsing, Poito Clayo. Tabuk ang Tini Pandano, Mosangrit Langnani Bagay, Oro Je Bumung Suiza, Oro Korong Nikorot, a man report Klaipaika, Gabahai Kleino, Je Sekang report Klaipainai. Bono ang sekang ring nai, bes kanggo stijo payui bo bini resam mungna resam na ni bagay, sini macang payjak Jamatia, Udaipur Baptist Association ni, nono tabuk o zorano resago, nang stijo payui ni resam mungna resam na ni. Aban iya gulo ang koinai, macang Timothy Murasing, nang tiartong na ni bagay. Hello, Chuck. Hello. Chini kaplai sakai tono ka belai ke hambai marwu. Tini o jora kaha sonoroka. Chini kokbrok cheng saman isimi one sok jagya. Hingo siwana. One sok jagya kaka jagya. Abo imang sudan nugya hi humane hai. Abo tini song sajaka. Chini kokbrok gospel musical festival amon pila o jora kaha ken kaha kai torana rokha chini committee rone bising tui ang belai ke khakchang kha tong thogu tani humale ang thiman ya golob ang oro basa jakhe nok jak nai bo siani belai ke khatung mane kha tong thok mane kai tor lob jak theng hani bagai ang jotono sini tui phangrono hambai maya par Jisu ni khora kna thok mani Bible akhna boli ring mani khoran tuba Bible
sangba bailelo angkelawo bodiri male asuke ekmato boniko kairo asuke ka anika no sanggo Jishu ni korana
belo Poni ring mani korang samba Mai belo Mai belo Mai belo Hambai jotono Belaki hambai kena toto korang bai resab mung resabai kena di kelangka. Kubinot sini kani ringmani korang ketik. Obai klai kutum lai no. Joto no salsa ya salsa sini kaito ni korang ketik na wino. Bono poito klai na yengai ora jeng kutum lai mano. Abani bagai kaito lobzak tum. Hai kita buk zora rezago macang Timothy asing no. Udaipur Baptist Association ni binirasa mong paimaniya gulo ang Koinay Macang Rachu Deberma Hatsuk Hapar Baptist tong nabagay. Je participants strong ni bumong rezak norok tabuk bo report play payako oro sok paizak ngke Norong no koizago norong ani thanibo phaye isa report khai phaidi age chang pandano nai thogrit lang manne belai hambai sini kai torno ang resabna ni resam unglengya Reverend Tripriswar de Burma boni ang resabna
belai kha khom khom ma tongo tong thong ma bai khak sang ma no sukha bai hayung nos nam na sukrayung na simi se bai bai ya ni hamza bai bai ya ni khairo bai bai ya ni khairo bai bai ya ni khairo ambai belai hambai chini takuk Timothy Mura Singno na thotoke resabe kalangkha tabuk o zorana rejangnai chini mochang Raju Debarma Hatsuk Harper Baptist Association ni biniyagulo ang koinai mochang Pores Debarma Pumulung Baptist Association ni tiar tongna ni bagai tabuk zora yaparjago mochang Raju Debarma belai ke hambai sini kathangkai torno mol hamiao phano sungno jora ka hamre ton ma bagai te especially hambai sini o naithotok pandano songsanai sini organizers rokno sini ojamarokno te bebak asukjak okra kusu saksalai jo torno sini hasuk khapar nengai te ani sakbai thang nengai subrai ji suni mumbai kha kuplum hamjak maya pharo ang resapna thangma hangkai sini resapmung nemung asai mahao sinio asai mahao nei ang sakbai thangbai no sujak ke ar samung ne kisi sa short sai na namusung mane ang sipro tam wan sugui sika malai sinio asai mahao sung tabuk je sung kokbrok sanai rok especially kaitor no phangma hoite de manya hanai chini nanunga subara rasini simi apni bagai chini tinini je bial birman haifanang poito khlayo kaitor simisi phiok man nai chung yok na musungo kaitor simisi suno phiok nai abona wan sugina tang sa suimania abona resabano tolani se serial tolani
laibu mabo sini cucu so bai lama pere hima bagde salse berlang liate birman paimani odo pani birman kase kaglia nemanya mung sakre nini thanile ungya kre hiyo jasiri odo pano zenzal halomi odo phao sini do phao odo phao sini do phao nini chubama nini tui dulma nini chubama nini tui dulma nang sugai tongkha mukhang nai bugra nang sugai tongkha mukhang nai bugra Ketahui Malaya takho bai takho urpati lai mang tong kha dofa bai dofa kubun hani phainai ari bacha kha buini dofa bai nai kol jana nang tong kha chungu chungo hansa nani keplai ke dofa songsa nani yasku sunggu suri jawo kai tor chubadi achai mahao राजा खाओ अचै महाओ राजा खाओ hambai kita lobjak tu tai tang serasa bano tai tang sa resam hongke sikla rok tong thokdi sikla jorano next resam hongke ang sakbai thang sujak no sikla rok no khaba sarna bagai simani